Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube, selamat datang di channel resep andalan. Oke, kali ini kita akan membuat obat batuk secara herbal. Pokoknya manjur banget. Yuk ikuti terus langkah-langkah cara pembuatan obat herbal tersebut. Oke, pertama-tama kita cari jeruk nipis ataupun jeruk kasturi ya. Nah, kita ambil kira-kira jeruknya itu agak besar dan empuk, sehingga kita mendapatkan air yang banyak. Oke, ikuti terus yuk langkah-langkahnya. Selamat menonton.